សូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel G Learning Insurance របស់នេះจากថ្ងៃនេះដែលខ្ញុំបានមានមេរៀនទាក់ទងជាមួយនឹង clause នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសដើម្បីចែករំលែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹង clause ដែលខ្ញុំបានលើកមកថ្ងៃនេះគឺទាក់ទងជាមួយនឹង clauses there are three clauses អញ្ចឹង clause មាន3នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសតើមានអ្វីខ្លះទីមួយគឺ adjective clause ទី2គឺ noun clause ទី3គឺ adverb clause អញ្ចឹង clause នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺមាន3មាន adjective clause មាន noun clause ហើយនិង adverb clause អញ្ចឹងដំបូងគឺខ្ញុំសូមលើកយក adjective clause ចំណុចទី1មកបង្ហាញចែកជូនបងប្អូនគ្នា adjective clauses definition just like the adjective clause like the clause a clause is a word that contains a subject and a predicate. A predicate is a verb and its object or modifier. A clause is a group of words that contains a subject and a predicate. A predicate is a verb and its object or modifier. អញ្ចឹងនិយមន័យពាក្យថា clause អញ្ចឹង clause គឺជាក្រុមនៃពាក្យអញ្ចឹងគេដាក់ថា a clause is a group of words that contains a subject and a predicate អញ្ចឹង clause គឺជាក្រុមនៃពាក្យដែលមានប្រធានហើយនិងមាន predicate អញ្ចឹង predicate គឺមាន predicate មានន័យថាគឺជាកិរិយាសព្ទក៏កម្មបទឬក៏ពាក្យដែលវា modify ឲ្យយើងហៅថា predicate អញ្ចឹង clause គឺមានប្រធានមានកិរិយាសព្ទគេថា clause អូខេចំណែកអក្សរ B គេនិយាយថា independent clause or command clause independent clause ហើយ command clause អញ្ចឹងឈ្មោះពីរហ្នឹងគឺយើងហៅមួយcommand យើងហៅថា independent clause command យើងហៅថា command clause command អញ្ចឹងស្អីគេជា independent clause និង command clause យើងមកនិយមន័យរបស់គេ An independent clause is a complete sentence. It contains a subject and a predicate of its own and can stand alone with a complete short. Okay. តើតើជាមួយនឹង independent clause independent clause គឺជាប្រយោគ a complete sentence គឺជាប្រយោគដែលមានន័យពេញលេញហើយវាមានប្រធានហើយមាន predicate តខ្លួនរបស់វាហើយវាអាចឈរនៅម្នាក់ឯងបានតែមានន័យពេញលេញជាងហៅថា independent clause ក៏មាន clause និយាយឲ្យងាយស្ដាប់គឺជា clause ដែលមានប្រធានមានកិរិយាសព្ទមានអត្ថន័យពេញលេញហើយវាអាចឈរនៅម្នាក់ឯងបានហ្នឹងជាងហៅថា independent clause ក៏បានជាងហៅថា main clause ក៏បានអញ្ចឹងឲ្យតែមានន័យពេញលេញគ្រប់គ្រាន់ស្ដាប់បានយើងហៅថា main clause ចំណែកអក្សរ C ទាក់ទងជាមួយនឹង dependent clause ឬក៏យើងហៅថា subordinate clause ក៏បានឬក៏យើងហៅថា secondary clause ក៏បានដែរចំណែកអក្សរ B គឺយើងនិយាយពី independent clause ចំណែកអក្សរ C គឺយើងនិយាយពី dependent clause ក៏ subordinate clause ក៏ secondary clause ក៏បានអញ្ចឹងយើងមើលនិយមន័យរបស់គេ dependent clause is not a complete sentence. A dependent clause is not a complete sentence. It cannot stand alone with a complete short. It must depend on an independent clause. A dependent clause is not a complete sentence. It cannot stand alone with a complete short. It must depend on an independent clause. អញ្ចឹង dependent clause គឺជាប្រយោគដែលមិនមានន័យពេញលេញហើយវាអត់អាចឈរនៅម្នាក់ឯងបាននោះទេវាត្រូវតែពឹងពាក់អាស្រ័យលើ independent clause ទើបវាមានន័យពេញលេញអញ្ចឹងនិយាយឲ្យងាយយល់ឲ្យខ្លី dependent clause គឺជា clause ដែលមិនមានន័យពេញលេញហើយវាអត់អាចឈរម្នាក់ឯងបាននោះទេវាត្រូវពឹងផ្អែកទៅលើ independent clause អញ្ចឹងខុសអំពី independent clause វាអាចចូលនៅម្នាក់ឯងបានហើយវាមានន័យពេញលេញស្ដាប់បានប៉ុន្តែ dependent clause គឺវាមិនអាចចូលនៅម្នាក់ឯងបានហើយក៏អត់មានន័យពេញលេញផងដែរ
Okay, chúng ta sẽ đi adjective clause và relative clause. Giống như JP adjective clause và relative clause. Hầu mùi nào của bạn là adjective clause của bạn, relative clause của bạn này. An adjective clause is a dependent clause that describes or gives further information about a noun or a pronoun. It is also called a relative clause. An adjective clause is a dependent clause that describes or gives further information about a noun or pronoun. It is also called a relative clause. Những adjective clause គឺជា dependent clause ដែលពីពណ៌ទីក៏ផ្ដល់នូវព័ត៌មានបន្ថែមទៅលើនាមឬក៏សព្វនាមឬក៏វាត្រូវបានគេហៅថា relative clause អញ្ចឹង adjective clause គឺជា dependent clause ដែលពីពណ៌នេះក៏ផ្ដល់នូវព័ត៌មានបន្ថែមទៅលើប្រធានឬក៏ទៅលើ noun ឬក៏សព្វនាមគេហៅថា adjective clause. Okay, relative pronouns mean who, which, that, whose. Who, which, that, whose. Relative adverb mean where ហើយនិង when. ចឹងនៅក្នុង relative pronoun ក្នុង relative clause ដែលជាពាក្យមានពាក្យ relative pronoun ដូចជា who, which, that, whose. ហើយនិង relative adverb mean where ហើយនិង when. Okay, ចឹងតើតើជាមួយនឹង relative pronoun ដែលយើងប្រើនៅក្នុង adjective clause យើងមើលNumber ទី1តើតើជាមួយនឹងការប្រើ using subject relative pronouns. Using subject relative pronouns mean who, which, that. អញ្ចឹង who, which, that នេះគឺយើងហៅថា subject relative pronoun. វាដើរតួនាទីជាប្រភពពីនៅក្នុងបញ្ចូលពេលដែលយើងភ្ជាប់ផ្លោះឧទាហរណ៍ people must work to survive. They live on us. អញ្ចឹងរបៀបនៃការភ្ជាប់ផ្លោះគឺយើងត្រូវមើលទៅលើប្រយោគទី2សន្តានទី2ថាពាក្យមួយណាដែលវាបញ្ជាក់ន័យទៅឲ្យនាមនៅខាងមុខ they នេះគឺបញ្ជាក់ន័យឲ្យគេបញ្ជាក់ន័យឲ្យ people តើរបៀបនៃការភ្ជាប់adjective clause យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងយើងមើលចំណុច A គេថា people who live on Earth must work to survive. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងភ្ជាប់នៅពេលដែលយើង combine វាទៅមួយ sentence គឺយើង they នេះគឺជំនួសឲ្យ who អញ្ចឹងយើងលុប they យើងដាក់ who យើងលើកទៅដាក់ចិត្ត antecedent ក៏នាមដែលវា modify ឲ្យអញ្ចឹង people who live on Earth must work to survive. មួយទៀត B people that live on Earth must work to survive. អញ្ចឹងចំពោះ that គឺយើងអាចប្រើបានជាមួយនឹងបានឧទាហរណ៍មួយទៀត I really like the book មួយ sentence it is about linguistics អញ្ចឹងយើងមើលមុននឹងយើងភ្ជាប់យើងត្រូវមើលទៅលើ sentence ទី2 sentence ហ្នឹងវាពាក្យមួយណាដែលវា modify ឲ្យនាមទៅខាងមុខអញ្ចឹង it នេះ modify ទៅលើគេ it គឺ modify ទៅលើ book អញ្ចឹង I really like the book អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង combine អញ្ចឹង it នេះគឺសំដៅទៅលើវត្ថុអញ្ចឹងសំដៅទៅលើវត្ថុគឺយើងប្រើ which ក៏បានប្រើ that ក៏បានអញ្ចឹងយើងលុប it យើងជំនួសដោយ which ឧទាហរណ៍ let us see I really like the book which is about linguistics. I really like the books which is about linguistics. D I really like the book that is about linguistics. អញ្ចឹងចំពោះ that គឺយើងអាចប្រើបានទាំងវត្ថុប្រើបានទាំងមនុស្សឧទាហរណ៍មួយទៀត the students can speak English very well. They work very hard. អញ្ចឹងយើងមើលភ្ជាប់ E the students who work very hard can speak English very well. The students who work very hard can speak English very well. The students that work very hard can speak English very well. អញ្ចឹង that និង who យើងអាចប្រើជាមួយគ្នាបាន that គឺយើងអាចប្រើទាំងមនុស្សទាំងវត្ថុបាន
chẳng là bên hàm tế ok chứ kia bị chạy dừng mình thấy nó cần in é và chúng này ở sau é people must work to survive ha independent clock main clock của bạn này phải nói cứ vì mình này bị một việc đấy nhưng mà khu liệu on us you have adjective clock and nó một đá relative pronoun you have relative clause in a tiết who is the subject of adjective clause chẳng who cứ chỉ phụ thiên này này adjective clause nhưng mà đa số là bị chỉ thiên in B that is also the subject of adjective clause chẳng đẹp cái này đa số là bị chỉ thiên này adjective clause okay note A and B have the same meaning chẳng chừng phù hợp cho nó A and B cứ ở thằng này để kia đấy mình này thật đào và thật đào chẳng như mở cái ví dụ một thêm who and whom refer to people we refer to things that refer to people or things chẳng whom and who cứ personal lượng nó với personal lượng vật thụ that personal lượng nó có vật thụ mà chẳng đến cái chúng ai phải bạn tại vì ok chẳng mấy game tại tôn chịu mình khó mà giới cứ thế này cứ mình phản ứng chỉ trong chuyện này nên mình tổ bắt đầu thêm support